Хара саһыл спектакль туруоруоҕум иннинэ аан бастаан ити Сергей Зверев айымньытын аахпытым. Ону мин санаабар бэйэтэ онно таабырыннардаах, дьикти уонна дириҥ ис хоһоонноох айымньы эбит бэйэтэ бэйэтинэн. Тоҕо диэтэр Хас даҕаны өйдөммөт түгэн баар этэ сөп. Бастакытынан диэн сюжета. Сюжетыгар быстах-быстах курдук хас даҕаны персонажтар бааллар, эмискэ баҕайы хантан эрэ тахсан кэлэллэр уонна оннук дьүһүтэн хаалаллар. Ол иһин били туга суох биир Биир сюжета суох курдук. Эмискэ баҕайы сэрии саҕаланар, эмискэ баҕайы булчуттар бааллар, ол быыһыгар кыыстаах уол сыһыаннара. Иккиһинэн диэн эмиэ дьикти баҕайы таабырын тоҕо хара саһыл айымньы хара саһыл диэн ааттаммыта. Тоҕо диэтэр айымньыга биир даҕаны оннук ааттаах сүрүн даҕаны, быстах даҕаны герой суох. Ону мин санаабар Хара саһыл диэн Сергей Зверев туга ааттаабыта буолуо. Дьоннор хара санааҕа ылларан, аньыы оҥорон, ол албыныгар, ол иллюзиятыгар түбэһэннэр ити кыдьыты хара саһыл курдук буолар дии саныыбын да. Тоҕо диэтэр сюжета эмиэ саһыл курдук. Сүүрэ сылдьар, төптөрү-таары суолун бутуйар курдук. Ол иһин аан бастаан хаста даҕаны ааҕыахха наада. Ол сюжетын биир ханнык эрэ идеяҕа аҕалар гына да. Ол иһин бастакыннан диэн ону барытын түмэр биир ол геройу толкуйдаабыппыт хара саһыл. Хара саһыл спектакли туруорухпут иннинэ биһиги композитор, режиссер уонна Зоя Гаврильевна Попова буоламмыт Сунтаарга тиийэн алгыс ылбыппыт. Ону сунтаардар тэрийэн оҕорбуттара. Алгыс тыла санаабытын көтөҕөн, кыыл уола эйгэтигэр киллэрэн, спектакль төһө да ыарахан бириэмэҕэ туруоруута түбэстэр, тугу санаабыппыт барыта сатанна. Уонна спектакли Харын хампа күөх кытылым диэн республиканскай театральный фестиваль ситиһиитигэр тириэттэ. Үҥкүү спектаклин туруорар бэйэтэ туспа уратылаах. Либретто суруллубутун кэннэ ону барытын үҥкүү хартыынатынан суруйан таһаарыахха наада. Ол кэнниттэн спектакль саамай сүрүн үлэтэ саҕаланар. Композитор музыкатын суруйан барар. Үҥкүүгэ музыката табылыннаҕына, оччоҕуна табыллан үчүгэй спектакль таххар. Ол иһин аан дойду үрдүтүнэн барытынан музыкальнай спектакльлар композитор аатынан суруллаллар. Бэйэм театрбар туруорбут буоламмын, ханнык оруолга, ханнык артыыстар хайдах туттан-хаптан үҥкүлүүллэрэ харахпар бэйэтэ көстөн кэлэр. Өр толкуйдаабытым диэн хара саһыл оруола. Кини кыыл хамсаныыта атын буолуохтаах уонна оҕолорун сүтэрэн баран аймалҕана хайдах буолар диэн. Сахалар төрүт итэҕэлбитигэр айылҕаны кытта чугас ситимнээх, дьонго ону тириэрдэр удаҕаттар уонна ойууннар буолаллар. Өр толкуйдаабытым хара саһыл оруола. Кини кыыл хамсаныыта атын буолуохтаах уонна оҕолорун сүтэрэн баран аймалҕана хайдах буолар диэн. Ол иһин хара саһыл оҕолорун быыһыыр күүстээх туруга киһи быһыытын сүтэрбит дьону кырыыр түгэнэ удаҕан обраһынан уонна хамсаныытынан буолбута. Биһиги гастролга спектакльлары илдьэрбит уустук, онон элбэх киһи көрдүн диэн. Театральное искусство биир салаатын үҥкүү спектакли биһирээтиннэр диэн хара саһылы киноверсиянан таһаардыбыт. Хаамай уустуга диэн мин киһи да буотахпын кыыл буллаам дьи ону движениенан эмоционально эн киһи курдук трагедиятын көрдөрөҕүн онтон онтон физически кыыл курдук көрдөрүөххүн наадата онон уустук этэ онно бу хара саха спектакльга мин оруолум трагическай оҕолорбун сүтэрэн ону көрдүүр көрдөөн ол удаҕанныйар оҕолорун сүтэрэн вот онон ыарахан этэ уустук ону көрдөрүөххэ наадата Киноверсияҕа, конечно, наһаа үчүгэй саҥа опыт бэйэҕин любой артыыска, но ыарахана диэн саҥа дубль аайы оннук же бэйэҕин биэриэххин наада, арыллыаххын наада актерский, уонна физически оннук же на 100% бэйэҕин биэрэҕин. Бу хара саһыл хартыынаттан хартыынаны ситимниир буолар. Бэйэбэр эттэххинэ эмоционально, конечно, ампулаабар бассар буолан иһин наһаа үчүгэйдик Үҥкүүлээтим дии саныыбын. Сергей Афанасьевич Зверев биир сүрүн айымньыта диэн ааттыыбын. Уоннаттан музыката суруллуута интэриэһинэйдик үлэлээппит. Николай сайыны быһа былырыын сайыны быһа көрсөммүт бу дорҕоон оруола билигин күүстээх дии саныыбын. Останан спектакльларга онон бастакы турар дии саныыбын. Онон тем более хамсаныы спектакльга дорҕоон музыка сүрүн оруоллаах. Онон биһиэннэ үчүгэй этэргэ дылы бииргэ үлэлэһэммит бу спектакль музыката таҕыста. Музыкант диэн баарын тухары, үлэлиирин тухары саҥа дорҕоону куруук көрдүүр. Ол быһыытынан оттон мин бу туруорааччы дирижер буолбутум быһыытынан биллэн турар бу Николай музыкатыгар саҥаны киллэрээһин, хаҥатыан бырдары, красканы көрдөөһүн үлэтэ барбыта. Ол онтугабыт мин ровно табылынна дии санаатыбыт уонна бу Сергей Зверев айымньытыгар ровно сөп түбэһэн бу таҥыллан таҕыста диибин. Николай Михеев музыката Сергей Зверевка биһи театрбытыгар иккис айымньы буолар. Бастакытын кини эмиэ Сергей Зверев айымньыларынан оргуһахтаах кыһы туруорбута. Бу икки спектакль буолар. Миһаныахпар өссө туох барыта үстээх, онон үһүс спектаклин эмиэ бу Сергей Зверев айымньытынан оҥоруо дии саныыбын. Онон икки спектакль буолар. Партитурата толору суруллан уонна кини быһырыска музыкатын дорҕоонун хайдар арый Азия диэки хайыһан хороҕор китайскай опера диэки японскай театр но кабуки диэки хайдара манна хайыһан ол курдук стиллээх бастаан партитураны оҥорбута онтон биһи билигин туох баар саха ханнык дорҕооннорбутун биһиэхэ бу оркестр иһигэр баарбытын барытын туһанаммыт ити эриэккэс дорҕооннор таҕыстылар диибин. Онон музыката интэриэһинэй уонна оттон туруорааччылар даҕаны Светлана Прокопьевна Бессонова, Костас буоланнар ити таҥыллан таҕыста. Театр танцыны кытта бу иккис үлэбит буолар. Бастакы үлэм Оргуһахтаах кыыс, онно оркестр туттуохха мин холобур аранжировканан доҕуһуолун суруйбутум балетка. Быһырыыга буоллаҕына оркестры кытта дириҥ үлэ барда. Саха национальнай оркестрын үөрэтэргэ ин элбэх аҕыс бириэмэ барбыта. Ыл аҥара курдук дьэ холонон көрбүтүм. Хайдах саҥа дорҕоону булуохха сөбүй. Дирижеры Николай Павловичтын дирижеры кытта элбэх үлэ барбыта. Именно дьиҥ саха дорҕоонун көрдөрүөххэ диэн буолбута. Инструменнэри холобур билсиһэрим диэн миэхэ хаамый интэриэһим кылга түспүтэ. Холобур кыл арааһын барытын көрдөрбүттэрэ. Вообще кыл ансамблы кытта күүскэ үлэ барбыта. Холобур ох, альт кыл, элбэх разновидностях. Ону кытта мас хомус, хомус эмиэ разновидностарын элбэх элбэх тууппут. Руслан Габышев миэхэ урукку записьтарын иһитиннэрбитэ. Холур мас хомуска интэриэһинэй баҕайы бэйэлэрэ маннык набросоктарын ыыппыта. Оо, хата бу бассар эбиттэн, дорҕоонун тыһа бассар эбиттэн партитура киллэрбиппит специально. Ону кэлэн хас биирдии инструмени записьтаан, обработкалаан, партитура киллэрэн. Онно бу буоллаҕына уопсайынан кыл улахан маннык партитураҕа киирбитэ впервые в истории. Ол иһин эмиэ знаковай баҕай событие. Потом мин санаабар хаҥа үлэлэр оҥоһуллар буоллахтарына кыл куруутун киириэхтээх партитура иһигэр. Ити эбэһээтэлинэй буолуохтаах мин санаабар. Оччоҕуна саха дорҕооно быдан дьон өйүгэр хатанан, хайдан олус үчүгэй буолуо диэн санаабар. Уопсайынан оркестр инструментарийа ынырык киэҥ эбит. Именно кыл баар буолан Руслан Габышев куруук хаҥа инструменнары киллэртиир. Бу мас хомус диэни көрдөрбүтэ миэхэ. Ону истэн көрөрө урообуна саһыл ытыырын курдук дорҕоон таһаарар диэбитэ. Онтон миэхэ запиһын ыыппыта, оо, кырдьык даҕаны, давай маны записьтыахха уонна партитураҕа киллэриэххэ диэн буолбута. Уже маннык шумовой звук, звук өттүнэн олор олус үчүгэй эффект. Так, айылҕа тыаһын таһаарыахха сөп. Хоп, оркестрга, национальный оркестрга диэн поле для эксперимент. Гынан баран иһин биир сахалыы тугун тутуһуохха наада. Дорҕоон. Сюжетыттан тутулуктаах этэ. Костас либреттатын кытта музыкатын уруйарбар курутун Костаһы кытта режиссеру кытта хэбэттэһээччим. Истэн көрөөччүбүт. Олор бастакы варианы спектакль хаҕылытын музыкатын үстэ олорпуппут. Бу үһүс версиятыгар дьэ бу кэллэ диэн дальше хаҕалыыр эбиппит диэн оннук үлэбит арый схематично барбыта. Онон үчүгэй. Мин санаабар миэхэ табыллыбыта диэн барыта барыта бииргэ дьүөрэлэһэн постановката, үҥкүүтэ, видео ряда, музыката барыта биир сылай курдук буолла. Ол иһин дьоҥҥо тиийимтиэ, ол иһин улаханнык сыаналаабыттарыгар махтаныахпын баҕарабын. Дьигинэн айылҕаҕа хара саһыл кыдьыктыы олох эрэккэс улахан. Хаһан эмит биирдэ эмит көстөн ааһар, в основном, конечно, били кыһыл саһыллар, но биирдэ эмит хара саһыл көстөн тахсар. И ону туппут булчут ынырыктык байар этэ. 17 үйэҕэ хара саһылы буллаххына эн олох һытыйа байаҕын. Ол үйэттэн үйэҕэ баран иһэр. Киһи олох уларыйбат. Ол иһин биһиги спектакльбитигэр оннук көрдөрөр гыммыппыт. Ити 16 үйэттэн булчут обраһа да 17-ке тиийэр албын дьараҥта атыыһыт. Ону 19 үйэҕэ олохтооҕор ити Салбантай баайга тиийэр. Онтон биһиги кыдьыктаах кытчаанайдары бу аныгы олохтоохтор курдук көрдөрөбүт. Бу спектакльга мин оонньообут оруолум диэн Бөтүгэй булчут. Бастакынан Бөтүгэй булчут хатабыллаах, байанайдаах булчут буолар. Иккис өттө буллаҕына бултуу сылдьан тугу көрөр? Саһыл оҕолорун көрөн ымсыыран, бэйэтэ сиэрин-туомун умнан, кытаанах санаатын сүтэрэн, бэйэтин сүтэрэн, ону ол оҕолор ылан бэйэтигэр дьэ барар. Бөтүкэй булчут оруолун оонньуурга аан бастаан миэхэ ыарахатардаах этэ. Образка киириэххэ наада, киһиргэс буолуохха наада, үҥкүлүөххэ наада буоллаҕа дии ону. Өрдөр репетициялаан, образпын бэйэм оҥостон, сыанаҕа оонньоон, бэйэм санаабар син үчүгэй оһоҕостук оонньоотум диэн саныыбын. Билигин бу хүбэбири сүөҕэ эмиэ никудуктар эмиэ слушайдар буолуохтарын сөп булла холобур. Эмиэ киһи хаччына кэрэтэн, баайы эккэрэтэн эмиэ бэйэтин эмиэ сүтэрэн кэбиһин сөп. Элбэх сыл анараа өттүгэр суруллубут айымньы билигин даҕаны актуальнай буолар. Билиҥҥи олоххо эмиэ суолтата сүппэт. Ол иһин ти холобур урукку айымньыттан элбэх туруоруу оҥоруохха сөп дии саныыбын. Задача моя как художника состояла в том, чтобы разработать концепцию художественную. Ну и, как правило, это состоит, наверное, в каких-то неких символах, которые нужно было создать, передать зрителю не, не в лоб, а как-то немножко вот так завуалированно. Да? Поэтому у нас э, там были эти кубы, которые символизировали нарастание накала, то есть от деревянного ящика через медный, серебряный к золотому. Золотой куб, он, ну, можно сказать, это слиток золота, да, к которому стремится жадность, алчность и прочее. И, и у главных героев тоже должны были быть э, такие ремешки незаметные, которые тоже имели такой цвет, да, серебряный, золотой и медный. Самое, может быть, э, важное в этом спектакле то, что мы сделали ну, важный символ. Это ретроспективу по времени, э, которую можно передать через костюмы. Начиная там, скажем, с 13-14 века, когда человек э, ну, находился в единстве с природой, вот он это простой охотник. Потом уже появляются купцы, деятели такие, которые могут торговать этой пушниной, да, и так далее. И вот это развитие время, по времени мы очень сильно сократили. И получился у нас, допустим, 14 век, потом 17 18 потом 19 и вот даже к 20-му перескочили. Это последний герой, он у нас в белом костюме, он э, отражает, может быть, новое поколение вот этих чиновников, белую кость, которые абсолютно нету границ, они полностью владеют всей ситуацией, властью, они решают судьбы людей. Да? Тогда как предыдущие два героя, они были в цветах красных и зеленых. То есть зеленый цвет это все знают деньги, грины, а красный это цвет страсти. То есть человек, если он добился уже каких-то финансового достатка, то он же себе ни в чем не отказывает, то есть он, его поглощают разные страсти. В том числе вот в спектакле видно, какие. Вот. А массовка у нас одета в очень традиционные костюмы. Характеристика якутского народа передается вот через костюм более древний, то есть традиционный. Почему традиционный? Потому что традиция якутского народа – это прежде всего связь с природой, поклонение природе, восхищение природой да, и очень уважительное отношение. Да? Нужно достаточно уважительно к ней относиться, и тогда она дает намного больше, чем ожидает человек. Ну и вот в нашей истории это мать природы, это лиса, она черного цвета, это уникальная такая лиса, ее очень трудно найти. И черный цвет же в якутской культуре это вообще означает земля, боркут. Да? Может быть, не случайно Зверев, наверное, выбрал именно такой, он же мог что-то другое совершенно, я не знаю, белого оленя там, например, придумать, да? Но в этом случае здесь черная лиса. И она, вот, история эта мне показалась очень интересной, и мне кажется, театр справился с такой задачей, чтобы спектакль получился интересный. Дьэ бу оруолум сүүрүүк Салбантай бу былыр бэйэтин кэмигэр улахан тойон кыахтаах, кытаанах бардам характердаах киһи буолар. Баҕарбытын, санаабытын барытын булгу диэн толорор санаалаах. Уонна бу соҕотох баар хатаах кыыстаах. Эмиэ оннук курдук ол кыыһа баҕарбытын барытын толорор дьэркэй буоллаҕа дии. Ол кыыһа ол хара саһылга ымсыыран, дьэ ол хара саһылы ылаары дьон да тыыныгар дьон тыынын баттаан туран ыларга хорунар. Мин оруолум буолар баай, кыахтаах, киэбирбит, салбантай, баар-суох соҕотох кыыһа, атаах, киһиргэс, сиргэмсэх, хаппырыыс кыыс оруолун үҥкүүлээбитим. Бу иннинэ мин оруолларым тосту атын оруоллар этэ. Холобура, Айталы Куо курдук нарын-намчы оруоллары үҥкүүлээччим. Холобура, Манчаары спектаклыгар Күөх Кэтириис, Күн оҕолоро спектаклыгар Айталы Куо, Оһуор туос спектаклыгар Оһуор туос кыыс оруолун үҥкүүлээччим. Онтон бу хара саһылга нууччалыы эттэххэ отрицательнай оруолу үҥкүүлүүр буоллаҕым дии. Миэхэ буоллаҕына бу бастакы опытым буолар. Итиннинэ дьэппитим курдук барыта нарын-намчыттан эмискэ көһөргө аан бастаан маннык ыарахан курдук этэһэп. Онтон бу режиссербут Костас барытын көрдөрөн, сүбэлээн маннык буолуохтаах диэн өйдөтөн, Светлана Прокопьевна мин бу образпар олус бассар үҥкүүнү туруоран, бэлэмнэнэн бараммын бу наһаа үчүгэйдик образпар ис-испиттэн киирэммин зрительгэ үҥкүүлээн көрдөрбүтүм. Образпын олуһун астынным. Инникитин даҕаны маннык образтары үҥкүүлүөхпүн сөп эбит. Күнээй айтылык буолбакка. Үҥкүүнү кытары бастакы үлэлиибин. Хаһан даҕаны тут били балет инник үҥкүү спектакли туруорум мин дии санаабатаҕым. Ол эрэн итиэгиэҕэ киирэн баран наһаа бэйэм испэр эмиэ астынным. Тоҕо диэтэр кыдьыкты үчүгэй баҕайы эбит уонна били творческай задачаларга даҕаны киһи туохтан даҕаны иҥнибэт дии саныыбын. Тоҕо диэтэр били ол барас характердары именно тугунан үҥкүүннээн, хамсааһынынан көрдөрүөххэ сөп. Ол иһин били образтар дириҥ буолан көстөллөр. Хаһан эрэ аахпытым, былыр Индияҕа үҥкүү искусствота ырыа уонна атын искусстволартааҕар үрдүк турар диэн. Ону бу кыдьыктыы бу үҥкүү театрын кытары алтыһан баран инниктии санаатым. Тоҕо инниктии саныылларын бэйэбэр өйдөөтүм. Хамсык ыарыы тарҕаммытыгар театрдар сабылланнар кыдьыктыы улахан проблема буолла да, ону биһи туох курдук били иҥнэн хаалан олорон хаалмаарыбыт кыдьыктыы били возможность курдук көрөммүт ханаабыппыт тоҕо биһиги бу обязательно сценаҕа көрдөрүөхтээхпит диэн да арай биһиги ити спектаклы без камераннан үрдүнэн аннынан туораннан кэннинэн барытынан уһулан баран киинэ курдук монтажтаан баран көрдөрдөхпүтүнэ быдан интэриэһинэй буолуо дии диэн. Тем более онлайн туох баар аан дойду театрдар бары спектакльдарын таһаарбыттара. Ону биир улахан проблеманнан диэн арыллан кэлбитэ диэн оказывается биир даҕаны театр үчүгэйдик бэйэлэрин спектакльдарын уһулбат эбит. Бары хайда эрэ маннык биир камераны туруоран бараннар хараҥаҕа хайда эрэ көстөр көстүбэт курдук уһулан кэбиһэллэр эбит. Билиҥҥи үйэҕэ ол эппиэттээбэт. Зрителлэр били онлайн көрөр буоланнар, онно үөрэнэн хаалбыттар уже били үчүгэй качестволаах изображениеҕа, үчүгэй били монтажка. Ол иһин буоллаҕына хас даҕаны дубльлаан биир күн хастардаҥаттан киэһэҥҥэ дылы уһулан Онтон үчүгэйдик ол монтажка үлэлээн премьерабыт онлайн буолбута. Ону дьэ бары сэргээбиттэрэ, бары астыммыттара. Ол иһин ити бастакы хардыы дии саныыбыт. Мин бу хара сахал спектакльга кыдьыктаах кыччанай диэн киһи буола буолабын. Та мин ролум диэн туох Били баай, дуол, былаастаах, үрдээх үрдүк тухтаах убаастабыллаах киһи оҕотобун. Дьон убаастыыр киһитин оҕото буоллаам дии. Ол иһин мин таах талбыппынан сылдьабын. Мин көҥүл олох аныгы үйэ оҕото. Тэлгэ хара саһылы кытта сыһыаннаспыт дьоннор бары куһаҕаннык түмүктүүллэр олохторун. Ол курдук мин оруолум эмиэ оннук же куһаҕан түмүктээх буолар. Биһи аҕабынаан кыдьыктаах кычанайдыын ити Салбантай өлөрөбүт. Ол дьаһыктан сылтан былааска тардыһан эмиэ хаччы баай дуол ылаары. Сергей Афанасьевич Зверев-Кыыл Уола юбилейыгар ананан туруоруллубут Хара саһыл спектакльга Албын Дьарылҕа диэн персонажы оруолун толорбутум. Кини бэйэтин аатын курдук албын, киитэрэй, түөкүн тугунан обраһынан биллэр буолан кинини толорорго олус ыарахан этэ. Сыанаҕа көрдөрөр спектакльтан уратыта диэн түөрт өттүттэн диэ курдук бүтүннүү камеранан усталлар уонна сотору-сотору тохтото-тохтото хаҥаттан хатылаталлар. Оннугута элбэх баата хатылаан киһин хылайар этэ. Сыанаҕа көрдөрөр спектакль уопсайынан час курдук буолар. Оннук онтон камера устааһын почти күнү быһа хаалан усталлар. Хастыы да дубль хатылатаннар. Хаһан да оннук оруолу толорон көрө иликпин, бу аҥардыы толордум. Бэйэтэ туспа ыараханнардаат зритель зрительгэ хайдах гынан көрдөрөргө. Үҥкүү тыйаатыра саха норуотун улуу ырыаһыта, үҥкүүһүтэ, олоҥхоһута, суруйааччыта Сергей Афанасьевич Зверев кини үрдүк аатын сүгэр биһи театрбыт. Уонна биһи кининнэн киэн туттабыт. Сергей Зверев биһигини бу сандаарыйар сарсыҥҥыга диэн уонна бу биһиги табыллыыбытыгар, үлэбитигэр-хамнаспытыгар барытыгар кини хайда эрэ биһини сирдиир курдук. Уонна бу этэргэ ускуустуба бары көрүҥнэригэр уонна чыпчаалыгар биһигини кини үөрэтэр. 120 сылыгар анаан Хара саһыл диэн спектакли таһаардыбыт. Ол спектакльбит аһары үчүгэйдик табыллан, быйылгы бу улахан фестиваль Хаарыан хампа күөх кытылым диэн ааттаах фестивальга бастыҥ спектакль бирииһин ылан үөрүүбүт сүрдээх улахан да үчүгэй да диэххэ сөп. Биир спектакль туруораммыт, онтон театр артыыстара, аркыастыр бүттүүнэ үлэлээн, бу кинилэр усулуобуйаларын биһиги оҥорон, үлэлииллэригэр табыгастаах буоллун. Бу хаҥа дьиэҕэ көһөн кэлэммит сүрдээх улахан ситиһиибит буолан, үлэбит тахсыылаах буолла. Бу манна мин этиэм этэ Сергей Афанасьевич Зверев хайдах эрэ мин санаабар көмөлөһөр, үөһэттэн кини бэйэтин айымньытын таһааттарар уонна кимнээҕи ыҥыран туруоттарарын эмиэ анаталыыр курдук буолан тахсар. Онон биһиги этиэхпитин наада бу Сергей Афанасьевич Зверев чахчы улууканнаах киһи. Кини бу хара саһыла диэн былыр-былыргаттан норуот номоҕор баар эбит. Чахчы даҕаны этэллэрин курдук, кини төрдүгэр, төрүттэригэр улахан булчуттар бааллар эбит. Ол булчуттар буоллаҕына, бу күндү түүлээҕи хара саһылы иитиэхтиир эбиттэр хороон моҥороннор. Ол иһин эбит ону ол кэлин кини улаатан истэн баран кэргэннэнэн Федораҕа кэпсээбитэ ол 12 тэтэрээт буолан суруллан тахсыбыт. Ол онно кини дьэ хороҕун тупсаран үһүйээнин арый атыннык көрдөрөн аныгылыы оҕус билиҥҥигэ тиийэригэр диэн дьон-сэргэ биллин көрдүн диэн таһаарбыт эбит. Ону билигин бу биһиги үҥкүүбүт театра былырыын туруорбут спектаклэ хара саһыла аныгылыыга диэн дьон майгыта-сигилитэ диэн дьонно тахсан кэлэр. Бу олус суолталаах биһи айылҕабыт, биһи баайбыт, барыта бу Саха сирин барытын көрдөрөр улахан ис хоһоонноох айымньы диэн мин холобура этиэхпин сөп. Биһиги үҥкүүбүт театры инники сайдар кэскилэ киэҥ-куоҥ, Сергей Сибиэрэп айымньылара өссө да бааллар. Ол айымньыларбытын дьэ биһиги үчүгэйдик кинини ырытан, үөрэтэн, анализтаан көрдөрүөхпүт турдаҕа.